Эцу кепара олу, масала, ас хьуна хьарам дина хьуна иза олий. Хьо цхьа а вац сан хӀума хьарам дан я хьанал дан. Иза Делегахь бен дац. وأكثرهم لا يعقلون, дукхаберш царах хьекъалехь бац боху Дала. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, нагахь санна хьо хьайгара хьарам, хьанал бохуш, и хӀумаш дӀа а ца кхуьйсуш валахьа, хьо хьекъале ца хилар гойту. Таханлерчу дийнахь Ӏеламнах муха бу? Шайга цхьа хӀума хаьттича, хьалхабевлла болу хьаькамаш хуьлийла я паччахьо хуьлийла иза, хьарам доллушехьа, цунна там бархьама, и велавалийтархьама, и оьгӀаз ца вахийтархьама, хьарам дерг хьанал до, хьанал дерг хьарам до, и реза хилчахьана. Амма Дала цу хьокъехь хӀун боху дийца а ца дуьйцу, и лечкъадо, и Ӏилма. ДӀаса нисдо я мегаш ду хьуна олу, цунна мегаш ду аьлла хаза луу дела. ДӀаса нисдо я мегаш дац олу, цунна мегаш дац аьлла хаза луу дела. Аьлча эцу хьалхаваьлла волу стаганна хуьлийла иза паччахь, хуьлийла иза я цуьнан везар, башхо яц, я хуьлийла муьлхха цхьа хьаким, цунна хаза лууш дерг и олу цара, эцу Ӏеламчу наха. Иза а доху хӀокху аятан чу. Шу хьекъале далахьа, ма олийла аша, ша хьарам динарг хьанал ду, я хьанал динарг хьарам ду. Цундела таханлерчу дийнахь дуккха а Ӏеламчу наха бусалбачу нехан цӀий хьанал до. Иза паччахьанна я хьаькаманна цуьнан дог хьастархьама, и реза вархьама, бусалба стеган цӀий хьанал до цара, цунна тӀе цӀе а кхуллуша, эцу паччахьан дог хьаьстичхьана, и реза хилчахьана, шен Ӏилма духку цо. Цунна хаьа ша Ӏилма духкуш вуй, вукхунна а хаьа и Ӏилма духкуш вуй. Делахь а и дӀаса нисдо цара. Шайн луучу кепара аятан маьӀнаш дохуша, вовшийн реза хилчахьана, вовшийн там хилчахьана, Делан Ӏилма духку цара. Цундела Дала и хӀума магийна дац. Ӏа тӀе ша хьанал динарг хьанал ду, ша хьарам динарг хьарам ду, шеца Делал ма къуьйсийла аша, боху Дала. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول, ю ахь цаьрга хаьттича, ахь цаьрга аьлча, боху Дала, схьадуьйла, АллахӀа доссийначунна тӀе, хьовса вай цо хӀун доссийна. Иштта элчанна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе доьссинчунна тӀе хьадуьйла, хьовса вай цунна тӀе хӀун доьссина. Кегадо вай, хьовса вай хӀун хьарам ду, хьовса вай хӀун хьанал ду аьлча, قالوا, цара олу боху: حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا. Тхуна кхачаме ду тхан дайшкара диснарг. Тхуна кхачаме ду тхан дайша лелийнарг. Тхуна кхачаме ду тхан дайшах тхайна диснарг, и тхуна кхачаме ду. Тхуна кхин хӀумма ца оьшу. Цундела иза ша бусалба ву олу цо, цу юкъа йолу дайшках дерг олу цо. Ткъа амма Дала кхечанхьа муха боху: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина болу нах, ادخلوا في السلم كافة. Шу догӀийла ислам дин чу дуьззина, ша дерриге а, аьлча цхьа а хӀума дӀа а ца хедош. ХӀан, хӀокхунна со реза вац, хӀокхунна реза ву, хӀара ас тӀелоцу, хӀара ас тӀе ца лоцу, хӀара суна дика хета, хӀара суна дика ца хета бохуш, хьан къесто бакъо яц боху. Хьо ислам дин чу волуш валахьа, вуьззина вогӀийла хьо ислам дин чу, ах-ух ца вогӀуш. Цундела цо хӀун гойту, хьо ислам дин чу вогӀуш валахьа, хьан дайша лелийна долу хӀуманций ислам дин чу вогӀур ву хьо, хьан дайша лелийнарг исламан динан дуьхьал мел доца. Амма муьлхха хӀума, хьукам хуьлийла иза, Ӏадат хуьлийла иза, амал хуьлийла иза, нагахь санна эцу хьан дайшах хьуна дисина долу муьлхха хӀума далахь ислам дин дуьхьала, хьо и хӀума Ӏаддита дезаш ву. ХӀунда аьлча хьо ислам дин чу ван везаш ву вуьззина, Дала бохучу кепара, хьайна луучу кепара ца вогӀуш. Цундела боху Дала: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина болу нах, ادخلوا في السلم كافة. Шу догӀийла ислам дин чу дуьззина,